bai sing program kaham kai na thok kai khlai man bagai norok jokhono sina NLFP kamo actually NLFP SD bo kebone against ni bagai samung khlai phaiya o hani jotto borok ni hamkai man thai ni bagai si bisi kodak ma soba khai khai na sini man thai ni bagai pia thangnai 10 August 2019 সালে ভারত সরকার ত্রিপুরা সরকার তাই NLFP অমথা কাইখাম মিলিওই जों kaisa agreement khlaika o agreement ni khlaimani bisingtei no tineni जों o program o school जों subamani mari जों NLFP kebone against जों khayabo जों jottono जों srai srai gaisiyo dofani hani bagani khayo NLFP je sukti khai phaimani o rang obo NLFP slai kinai member songai rang siniya o rang sini dofani jotto boroni bagi rang sini kolomtei sini je sing je khlai phaimani o kolomtei ni rang sei sing je mandoi phaimani 100 crore o rang jotto nino suwasu jotto nino kolomtei jotto ni suwasu no tongo aboni bagai जों sini orang no sini borok ni bagai no जों samungo thepao sini orang जों je manboi phaimani जों kesak hinya जों kufur hinya जों khung hinya जों jotto no जों subai tongo pui phiaba जों puila जों wansukmani education thasingo no जों puila जों kaham kai जों subanai ni no जों wansugoi tini no ro जों subakha kokai जों गोबांमा सिनि त्रिपुरा गोबांमा आमसायो गोबांमा साब डिभिजनाव जों 30 स्कुल सिनि जों 30 स्कुल जों सुबाखा अबहाय के जों तिनि अरक 45 kai subaka 45 लाख ताई गोबांमा जे 30 स्कुल जे सुबामानि बरम अबहाय के न जों तिनि अर सुबामा हाय के बाक्साखाय सुबाव तामनि बागै हिंगाय जों गोबांमा आमसायो जों थांनि नायखा स्कुल बुनि सोलाय ओ स्कुल बेलाय से काहा मनसुक फायगोन गाय अबहाय स्कुल दङ स्कुल ककाक हानि कुथानि बिनि किसि ग्रक ककाक ग्रक जोंआबो गोबां मानुखा ओ स्कुल नलगै सिनि बाथा बेलाय खाकाम स्कुलनि फोरोंमानि बेलाय के काहाम फियाबा याकसुगियानि बागै बर स्कुल नक खिताय नक इनि सामानि नक रक बरक नायथकै ख्लायनाया जों अबनो नायो o school suba mani bisintei sini dofani borok kisala hamkai manthon te o suje school pori to nai o sarayok bo hamke pori manthon ni jeng obon musungo kokai jeng tini sanane musung mani NLFP jinengai jeng tini oro rangrima sibai siniya jeng bakai nuknani musung mani sini kolom tini rang sini sobani rang jeng musung mani hinggakai o rangrimani bisintei oroni sarayok borni future kahamungton oroni khoroksa tini kabangma officer kotor IAS nini kabangma minister nini TPS TCS roksung lukhangai sini khablai khaksangnai abagai oroni jotto phrengnai tei buma bufa je tongnai oroni jotto nangnai kuna okra sakra srairo porinai norok nosung NLFP ingei NLFP jineng sung koyo kaham khai norok oi school no teo musang rina nengthon tai oi school je stengnai pulani sini borok no pai playa khaksama hambai maya paro tini oi school sung nugu thang phai yang thang ango khumulun public school ni sung kaisa sung nugu kiaba bising hap nai jaga haipano oi school ni condition nugu no khataro tongni sijago oi school student dok tongphano oi school ni foundation is nok rok kamkai khlai jaga ni sung nugu thango awani bagai sini pakaklai khakamo sung kabangma amsayo sung nini ani hinya oi sung rika sung kabangma nini goria mission nabo sung rika nini catholic father rok nabo sung rika kabangma NGO rok nabo sung kabangma rika sung oro tini party ni bo sung rio okogya dharma ni bo sung rio okogya joto dharma joto party ni borok nabo sung obahai ke sung ri tongo sung tini school chimiria sini je sung sukti khai sung manbui themani sini borok ni bagai kabangma borok sini lukung sungya kabangma borok kamo obahai borok ni bagai sung kabangma chigon project sung khai ton dika tok rikha ni pun rikha
kewana musuk rikha kewana power tiller rikha kewana pukur rikha kabang ma sing awa hai ke ri tongo te obono kari bosen school ni project no kari bosen sing hostel henai sing kabang ma 8 school no 8 NGO no sing rikha abono kari bosen agartala kaisa sini vocational training tongo a jaga sing gurkha bostu 50 lakh ni sing kaisa program project rikha tai sini to pa hamgrani bagai burakha kaisa NGO SNB ni tei buri rok ni kaisa mo thawo sing arbo hospital ni tei sing 2 crore sing rikha tamni bagai hingai hospital tumang kaham kai khlai kai kai hospital kaham kai bono ran khai kai kai sing arbo kabang borok sini bigra borok sugia borok kaham kai naijak besak naijak mana ne sing khak layo sini borok kabang ma rang kringi bagai tatar hawa sing naijagai mania abone bagai ni hawa tumong hospital kaisa kaham private hospital tong hangkai aro kaham kai naijak mana ne sing wan suboi sini borok ne ham kai ni bagai sing kabang ma jaga subai tong sing je manbo mane orang 100 koটি oba NLF ini sinia o jaga sini kabang ma podol sini takoko kra sini takok ranjit borok nibo kabang ma angle ki suba mane phan ni bising tunya sini o suba mong sini orang sing tini mane phayo tini hoyto tini ora NLF sini agreement khai thakya piaba sini sobani jarao borok nibo kabang ma phan tong haisi abone bagai sing sini jo je beneficiary sing ri tong mani nini ane hilia woi sing jot tonono je mansak sing saratipra kabang ma amje sing khoboi tong kebang tini orone bising tang kabang tini ang saklanya musungu kabang ma amsaya hoyto sogi mania next jarao sing amsaya sing soberi na ne sing wan sogi tongo hai sing norokno obono kaina musungu oi school ni bising tei kabang ma school je khane ro gobor ko kam kai khaiton te balai khaksango balai tongthogo oi school amsai je kaham jaga se khlai kya oba balai kaham jaga na khlai kya tang sanar musung mane tini sini ata habol ni kopnang tini kitsa sana musung mane actually oi school no sing nukhono moito grei oba haite ing tongo phiaba kabang ma borok saka ata ebol ni habol ni school kaisa tongo arbo subai manna hinga no borok saka o kokno moito mane tai do phano boje suba kha bini kokno moito mane ang pakha oing tongai borgo phaimani bagai o jora kaham sing borgmari mama bagai balai ke khaksang balai ke tongthai